Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, ala ma an'am wa ala ma akram wa ala ma tafaddal. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidil anam wa habibir rahman, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibni Abdillah al-qaim bi huquqillah, ma dhaqat illa wa farajahallah, amma ba'du. Sadhâjâ para kiyaè, para saseppo, para tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, keluarga besar daripada yayasan otabâ lembaga Sa'airun Najah, keluarga besar daripada almarhum Kiai Abu Bakar bân jhughân Kiai Fakhruddin, malar moghâ ana' potona bisa nerrossaghi lalampana orèng seppona. Amin, Allahumma. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi para habaib, Al Habib Segaf, Assegaf, bân jhughân Bapak Bupati, Bapak Ahmad Fauzi, mudah-mudahan Allah berikan kesehatan kepada beliau. Èpadhâddhi pamimpin sè barokah, abhâkta dâ' ka Sumenep ka'dinto, èpadhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, Allahumma. Bân jhughân sè bâdhân kaulâ molja'aghi para kiyaè, para saseppo, para tokoh masyarakat, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kiai Saiful Ma'arif, Kiai Zaini Syamsul Arifin, bân jhughân Kiai Isamuddin, bân sadhâjâ para kiyaè, para saseppo sè ta' bisa abdhina nyebbhuttaghi asmaèpon, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma. Abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi apa sè èkacerama ka'dinto dhâggi' bâdâ poin-poin èlmo. Bâdâ apa? Poin-poin èlmo sè kodhu èkaènga'è, ècatet bi' sampèyan, mè' pola kasarengngan kalabân rahmatta Allah, pas dhâddhi èlmo sè barokah, sampèyan palèman dhâri ka'dinto ollè barokana orèng soleh, bân jhughân sampèyan ollè èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Ma'lè lebbi semangat ka'dinto èsiapaghi aèng butol. Bâdâ aèng, cè' rajâna aèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi apa sè èkacerama catet, apa sè èkacerama kaènga'è. Sè bisa ngènga'è cerama abdhina dhâggi', dhâri poin-poin cerama ka'dinto, bâdâ poin-poin cerama sè kodhu èkaènga'è. Sabellum ètotop cerama abdhina, apa sè èkacerama ètanya'aghina polè dhâggi' ka sampèyan. Sè bisa ngènga'è, èberri'na hadiah aèng, èpojhiyâghina sè ngènom dhâr dâpa'a ka Mekkah, ka Madinah. Mon ènomaghi ka sè sakè', malar moghâ èpabârâs bân Allah. Empèyan sè andi' ana' meller, Bu, nakal, jawab pertanyaan kaulâ, èberri'na hadiah aèng, ènomaghi ka ana'na sampèyan, insyaallah dhâddhi ana' sè soleh-soleha. Mon ghi' meller, Bib, bâcaè sholawat, ènomaghi polè. Pagghun meller, Bib, sebbhut nyama kaulâ, ènomaghi polè. Pagghun meller, Bib, ta' osa ènomaghi, kala' butol sè rajâ, sampattaghi ka cèthagghâ na'-kana' jârèya. Arowa ana' ta' ghenna nyaman. Èberri' aèngnga Habib, ta' res-bâresan kakè jârèya. Ka'dinto èsiapaghi hadiah aèng tello'an. Dhâggi' bâdâ tello'an seputar ceramah abdhina sè bisa jawab ollè aèng, bân jhughân ka'dinto abdhina abhâkta hadiah maddhu. Bâdâ maddhu asli dhâri Yaman ka'dinto, produksi abdhina dhibi' ka'dinto, bâdâ nyama abdhina. Sè bisa jawab ollè aèng bi' ollè anèka maddhu asli Yaman, Pa'. Anèka sapa orèng sè ollè maddhu ka'dinto, mon pas dhâggi' ècampor bi' tellor bânnya'. Mbok ghojâ'ân, èdingngaghi kadhâ'. Arèya mon pas ècampor bi' tellor bânnya', insyaallah monyèna ngak-ngak, monyèna campor tellor, monyèna. Aku. Angak-ngak kakè dhâggi', yâ. Hadiah kedua, aèng, maddhu, bân jhughân aèng bân maddhu. Hadiah ketiga, aèng bân jhughân èberri'na nang-kennangan surban. Karna ka'dinto bâdâ bupati, ghi' saporana. Bupati ètodhungnga bi' ghulâ satèya. Ghulâ mènta'a pèssè ka bupati 300.000 mon èberri'. Mon èberri', mon ta' èberri', yâ dinah, ta' apa-apa. Ghulâ mènta'a pèssè ka bupati 300.000, ghulâ ta' todus mènta pèssè. Arapa? Karna bânnè ghâbây ghulâ. Ghâbây sè jawab partanya'an dhâggi' ollè pèssè 100.000 dâri bupati, ollè aèng, ollè maddhu. Mon èberri'. Mon ta' èberri', sala ghâllu kan dâ' iyâ. Sèrèng bânnya' pèssèna bupati, dimma bupatina? Pak. Nyambi pèssè, Pak. Sè ngoca' ta' nyambi, bânnya' pèssèna. Kèkèt marè mon ta' èberri'. Allahumma shalli ala Muhammad. Abdhina mènta pèssè ka bupati 300.000. Ghi' enjâ' ta' 3 juta jâ, 300. Yâ mon lebbi, alhamdulillah kan nih. Dhâddhi dhâggi' abdhina acerama sakejjhâ', sè bisa jawab seputar ceramah abdhina ka'dinto, ollè pèssè 100 dâri bupati, ta' todus kan, mon ghulâ mènta pèssè ghâbây ghulâ todus, cè' jhubâ'ân ghulâ. Takèr anu mènta, kèng ghulâ mènta kaangghuy ra'yat dhibi', alhamdulillah. Apa? Tegghu'in bupati, tako' molè kadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ollè pèssè 100, ollè aèng bân jhughân ollè apa? Maddhu. Nah, dhâggi' pertanyaan terakhir, aèng bân jhughân pèssè dâri bupati, bân jhughân dâri apa nyamana ollè surban dâri ghulâ. Nah, anèka bupati merri' apa polè Pak Camat. Ta' kan dâ' iyâ. Dhâddhi bânnya' ollè pèssè kakè marèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi sakejjhâ', malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi. Dan ghulâ sareng sampèyan samangkèn ka'dinto hadir dalam acara haul para masyayikh. Malar moghâ sadhâjâ sè hadir ka'dinto ollè barokahna para kèyaè ghi. Ollè barokahna para ulama ghi. Amin Allahumma. Èdingngaghi, dâri orèng soleh ka'dinto, dâri orèng soleh ka'dinto sè èarep bâdâ tello'. Dâri rèng soleh nèka sè èarep bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Apa sè pertama? Sè pertama sè èpondhut dâri rèng soleh adalah barokah. Apa? Apa? Èarep, apa barokah rèya, Bib? Ghulâ segghut madhâbu. Barokah rè nga' bujâ. Apa? Bujâ. Maronggi mon bâdâ bujâna seddhâ' ta' seddhâ'? Ghulè mon tadâ' bujâna seddhâ' ta' seddhâ'? Binè lempo celleng kèng bâdâ barokana seddhâ' ta' seddhâ'? Ngodâ lètèr kèng tadâ' barokana, jiyâ ta' jiyâ? Mèlè sè dimma? Mèlè sè lempo, jâ. Yâ, mèlè sè lètèr kèng sè barokah dâ' iyâ, jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi, ngarep, Bu, sampèyan sè semma' bi' ulama, ontong sampèyan. Èghâbây dalam Indonesia ka'dinto susunan pemerintahan sangat rapi. Nahdlatul Ulama ka'dinto aghâbây susunan juga sangat rapi. Takèr bu-ibu adhung-kodhung. Cè' raddhinna, Bu, kodhungnga. Bu, apana? Cè' rèng-orèng la po-seppo nèka, masyaallah. Nèka raddhin lambâ', Bu, ghi. Lambâ', lambâ'. Mon semakin kèro, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan sè semma' ka ulama, empèyan mon nyemma' ka kèyaè, èberri' empa' kamoljâ'ân, Bu. Apa sè manfaatta barokana nyemma' ka kèyaè nèka? Sèttong, orèng soleh nèka adalah jembatan untuk mengenal Allah. Apa rèng soleh? Untuk mengenal, "Laula murabbi ma araftu rabbi." Mon tangkèng karna tang ghuru, ta' kennal ghulâ ka Pangèran. Karna orèng mon semma' bi' rèng soleh, orèng soleh adalah jembatan, jembatan untuk menuju kepada Allah, ngennal dâ' ka Allah. Mon orèng mon la kennal ka Allah, bhâkal tako' ka Allah. Orèng mon kennal bhâkal, mon ta' kennal ta' kèra tako'. Ghulâ segghut mèrri' conto. Saompama panitia ngoca' ka sampèyan, "Sènga', bu-ibu sè nyandher ka tiyang pangastètè, tiyangnga tèropa bâdâ setrumma polana bâdâ kabel sè bengkang, sènga'." Empèyan èberri' onèng, èberri' èlmo, alima, èberri' onèng, èberri' èlmo. Jhâ' pon tiyang nèka nyetrum, bâ' nyemma'a sampèyan? Anapa ma' ta' nyemma'? Tako' ka, anapa ma' tako'? Karna la èberri', pas bâdâ bu-ibu, Tellat dâteng, pas, boh, ma' bâdâ kennengngan kosong, bâdâ panyandârân. Langsung nyandâr, neggu', adâ', ajogèt kuca-kuca hutahi jârèya. Anapa polana ta', mangkana kennal ka rèng soleh nèka adalah jembatan mengenal Allah. Sè kedua, istimewana semma' bi' rèng soleh apa? Imsak anil ma'siyah. Mencegah dari kemaksiatan, Bu. Orèng ka'dinto, Bu, saporana, rumah tanggana sampèyan nèka petteng. Arapa? Polana tadâ' lampuna. Lampu rumah tangga itu adalah orèng soleh. Orèng mon kennal ka rèng soleh, èberri' lampu. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Al-alim misbahul alam, faman aradallahu khairan iktabasa minhu." Orang alim itu lampunya bumi. Siapa orang yang dikehendaki oleh Allah menjadi baik, orang yang didekatkan dengan orang soleh. Arapa? Mondhut lampu. Lakèna sampèyan, Bu. Sè andi' lakè, andi' lakè dinna'? Alhamdulillah. Bâdâ jhândhâ? Bânnya'? Oh, rè tanggung jawab bupati rè mon jhândhâ. Arapa ma' tanggung jawab bupati? Polana towa-towa rèya. Mon dâ-ngodâ santunanna bi' ghulâ rè. Èdingngaghi, orèng alim nèka apa lampu, ghi nèki. Nah, sampèyan mon semma' bi' rèng alim, Bu, keluargana sampèyan semma' bi' rèng alim, keluargana sampèyan ka'dinto bhâkal aman. Andi' lampu. Lampu nèka, Bu, apa manfaatna lampu? Lampu nèka abhidhâ'aghi, nèka halal, nèka haram, nèka tang binè, nèka binèna orèng, nèka tang pèssè, nèka pèssèna orèng. Sè abhidhâ'aghi lampu. Mon pas makkè nèka malem mandhi lampu pas kèlap bi' jân-ojâna, buru ka kabbhina tadâ' lampuna, bâdâ sè kennèng tèdâ', bâdâ sè kennèng tabrak, bâdâ sè nabrak, arapa? Tadâ' lampu. Kèng mon bâdâ lampu tangalè, huh, cèthagghâ orèng mèngkir. Huh, pèssè. Huh, manco'. Bâh, ma' onèng bhidhâna pèssè bi' manco'? Bâdâ lakèna kakè berri' lampu. Mon lakè ta' èberri' lampu, tadâ'. Ta' tao bhidhâna arè binèna orèng atabâ rèya tang binè. Adâ', maso' paèko. Ngèdhing. Arapa tadâ' lampu? Sanèka jhughân sampèyan, Pa', sè andi' binè berri' lampu. Rèng binè' mangkèn ka'dinto jân liyar, jân ta' bisa èator barokana HP, barokana. Barokana. Engko' tanya ka kakè, yu. Lakè la andi', ana' la andi', ma' ghi' a-TikTokan ro apa kareppa kakè? Ma' ghi' a-Facebookan buri' èpanyol-nganyol ro apa kareppa? Èngghi, èngghi. Loh, mangkana, Pa', rèng binè' mon pas ta' èberri' lampu, Pa', ta' èpasemma' ka kèyaè, ta' èpanoro' acara-acara keagamaan nga' nèka. Wuh, adâ', Pa', rèng binè' nèka khianat. Bânnya' mangkèn, sè lakè' berangkat alako, sè binè' temmo alakè, jâ. Sè lakè' alako, sè binè' ngèdhing kopèngnga kakè, Pa', apa, jâ? Alakè, jâ. Ta' kèng korang ajhâr rèng binè' arè. Sè lakè' alako, sè binè' ala. Bâdâ napa sobung kanto? Hah? Huh, ma' bânnya'. Astagfirullah. Bârâs kakè, yu. Sè lakè' aglubuk nyarè ngakan, sè binè' aglubuk nyarè nyaman, jân. Ngèdhing, Pa', ngèdhing. Ngèdhing, Pa'. Ocol rèya, kalè oto'-oto' ghi', Pa'. Kenapa ketika orang tadâ' ilmu? Karena ilmu adalah rem. Ilmu adalah, ilmu adalah. Mangkana manfaatta semma' bi' ulama ka'dinto bâdâ empa', jembatan mengenal Allah. Apa sè kedua? Imsak anil ma'siyah, akan menjaga dari kemaksiatan. Keluarga sè nyambung ka ulama, keluarga sè nyambung ka para kèyaè, anèka bhâkal èberri' onèng, nè'-sakonè' èberri' èlmo, sehingga manfaatta ta' kèra alako dhusa, ta' kèra ama'siyat. Kenapa? Karena semma' bi' sè katello', istimewana semma' bi' ulama. Apa? Ghi panèka adalah darajah al-aliyah, dârâjhâddhâ tèng. Empèyan, Bu, èdhâbuwâghi dhâbuna Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf adhâbu, "Orèng sè andi' hubungan bi' rèng soleh, yudrik ma la yudrik ahluz zaman." Sampèyan bhâkal ngaollèn dârâjhât sè ta' bisa ètempo kalabân dârâjhâddhâ orèng-orèng ahli ibadah neng zaman tersebut. Neng mangkèn ka'dinto bâdâ orèng atapa ngajhi Qur'an, bhâjâng malem ngajhi Qur'an, apasa bhâjâng malem ngajhi Qur'an, apasa bhân arè. Kèng ta' semma' bi' ulama. Sampèyan ngajhina ghun Yasin seminggu sakalè malem Jum'at. Kèng sampèyan segghut noro' ka ulama, dârâjhâddhâ sampèyan ngungguli daripada dârâjhâddhâ orèng sè ahli ibadah, kèng jhâu dâri ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, dhâddhi istimewana semma' bi' ulama bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Bâdâ empa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa sè kaempa'? Sè kaempa' adalah itmi'nan fil qalb. Atè nèka tennang, atè nèka cellep. Bu, mon terro atè cellep, pas semma' bi' kèyaè. Bâdâ pangajiân, hadir. Bâdâ sarwa'an, hadir. Karna èdhâbuwâghi, "Inna lillahi jannatun fil ardi." Allah andi' sowarghâ bâdâ neng bhumè. "Faman dakhalaha thaba aisyu." Orèng sè maso' bhâkal thaba aisyu, odi'na tentram, odi'na nyaman. Qal, "Fama hiya?" Apa sowarghâna Allah sè bâdâ neng bhumè? Sakèrana maso' bisa tentram? Èjâwâb, qal, "Hiya majalisudz dzikri." Itu adalah majelis dzikir. Toju' bi' ulama ka'dinto matennang. Alhamdulillah. Manfaata semma', èdingngaghi. Sè èarep dâri ulama ka'dinto bâdâ bârâmpa ghellâ'? Sè èarep dâri ulama bâdâ, sè pertama apa? Sè kedua, apa sè èarep? Sè èarep adalah doa. Sè èarep, sè èarep doana rèng soleh, Bu. Sampèyan mon ollè doana rèng soleh, mon ta' cekka' ka sampèyan, bhâkal cekka' ka ana' potona sampèyan. Saporana, kadhâng rèng wa-towa ka'dinto, Bu, bu-ibu sè po-seppo ka'dinto. Èngghi, sè dung-kodhung coklat, ya Allah, soko la ghing-ghringghing, ya Allah. Kadhâng èghir-ghigiri bi' ana'na nèka. Dimma, Ma'? Pangajiân wa bâdâ HP, dhu, jhâ' rèng kakè ta' patè mèrek bâk kopok ma' ngèdingngaghi. Ta' ollè paya, tèdung marè, Ma'. Boh, jangan dikira orèng-orèng sè wa-towa sè noro' pangajiân ta' patè paham èssèna ceramah, toju' neng duwâ'na ulama tadâ' ollèna. Boh, bâdâ. Bâdâ anapa? Sampèyan mon ongghuwân toju' neng èdhi'na orèng soleh, mon ollèna ngajhi ta' èbâghi ka sampèyan, bhâkal èbâghi ka ana' potona sampèyan. Ta' osa ngejjhit sampèyan mon andi' ana' poto soleh-soleha mon sampèyan ta' soleh. Arapa? Barokana sampèyan toju' neng èdhi'na ulama. Barokana sampèyan toju' neng èdhi'na para kèyaè, ana' potona sampèyan paghi' bhâkal dhâddhi rèng alim. Bhâkal dhâddhi apal Qur'an. Dhu, ma' bisa, yâ, tang ana' apal Qur'an. Jhâ' rèng na', apa, tang toronan tadâ' rèng molja. Bânnè tadâ' rèng molja, toronanna kakè, sè seppona kakè lambâ' lebur ka ulama, sehingga kealiman rèng ulama ètètèpaghi ka ana' potona sampèyan. Alhamdulillah. Makana sè èarep ka'dinto adalah doa. Napa, Bib, sè mapan, Bib? Nèka èberri'na amalan doa bi' ghulâ. Palèman ma'lè abhâkta ijazahaghi dhâggi' sareng abdhina. Ma'lè odi'na sampèyan salpa', odi'na nyaman, èngghi. Anèka doa dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Apa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? An Abdullah bin Mas'ud, dâri sahabat Nabi sè anyama Abdullah bin Mas'ud. Sapa nyamana? Sapa nyamana? Abdullah bin Mas'ud. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, Abdullah bin Mas'ud, ngajhi tentang Abdullah bin Mas'ud sakonè'. Èberri'na empa' èlmo tentang Abdullah bin Mas'ud, ma'lè onèng biyân sapa Abdullah bin Mas'ud. Bân apa sè bisa èpondhut dâri sejarana Abdullah bin, catet, ghi? Catet, ghi? Ini, ghi. Abdullah bin Mas'ud sè pertama. Abdullah bin Mas'ud nèka adalah sahabat palèng pandâ'. Sahabat palèng, Abdullah bin Mas'ud nèka tèngghina nga' nèka. Nga' na'-kana' ghini, rè. Rè, rè, rè. Takut. Nga' na' ghini. Ghini. Nga' nèka tèngghina Abdullah bin Mas'ud nèka. Apa jâna? Cebul, apa, apa, apa? Hah? Cabul. Iyâ. Nèka pandâ' nga' nèka. Abdullah bin Mas'ud nèka dhâbuna sahabat, mon kennèng angèn, bâdâ angèn rajâ, tanang bân sokona sakalajâ nèka ngabbher dâi. Dhâddhi mon èberri' talè, dhâddhi lajângan bisa karo. Èla'-ghellâ' bi' sahabat pas dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Jhâ' èla'-ghellâ' Abdullah bin Mas'ud, sèttong sokona Abdullah bin Mas'ud pagghi' neng arè kiyamat lebbi rajâ ètèmbhâng Ghunong Uhud." Allahumma shalli ala Muhammad. Sè kedua, tentang Abdullah bin Mas'ud, ini yang perlu diambil pelajaran. Apa? Rèng lakè', kala' pelajaran. Apa istimewana Abdullah bin Mas'ud? "Ajwadun nasi tsauban wa atyabun nasi rihan." Abdullah bin Mas'ud itu yang bisa diambil pelajarannya adalah orèng apandhâ', kèng, palèng lambâ' ka kalambhi, palèng ro'oma orèng. Abdullah bin Mas'ud nèka palèng lambâ'ân ka kalambhi. Apello sakonè', aghântè. Apello sakonè', aghântè. Mon lakèn kakè kan, masyaallah, yu. Kakè èghellu', sè binè' neggu' èlong. Allahumma shalli ala Muhammad. Saporana. Nèka Abdullah bin Mas'ud conto, Pak. Orèngnga bersè, Pak. Apello sakonè' ghântè kalambhi. Apello sakonè' ghântè kalambhi. Bân dhâbuna sahabat, "Atyabun nasi rihan." Setelah Rasulullah, Pak, mon Rasulullah ro'oma ta' ngangghuy mènnya'. Abdullah bin Mas'ud nèka kan haddama, nèro Ghustè Kanjeng Nabi. Anèka Abdullah bin Mas'ud angghuy mènnya' terros, Pak. Angghuy mènnya' terros. Ro'om. Mon mènnya'an lakèn kakè kan Hajar Aswad sè 3000 jârèya. Yè, apa, yè, sèom pas ngotta jârèya. Boh. Mellè mènnya' rèng-arè, Pak. Nah. Arè mènnya' 1 juta. Ngako-ngako. Boh, arè 1 juta. Mangkana tang binè rèya, tang binè rèya. Ana'na lèma'an. Boh, cè' rèng ko' ro'om, èsosor malolo molè. Èghu-ghângghu bi' tang binè. Mbok ro'om. Di zaman Sayyidina Umar bâdâ sèttong rèng binè, Bu. Entar ka Sayyidina Umar. "Umar!" Ngamok rèng binè. "Bâdâ apa, Bu?" "Pisahkan aku dengan suamiku." "Ta' kowat ko', Mar." "Bâh, anapa, Bu, ma' ta' kowat?" "Bâ'na ta' tao tang lakè, Umar." "Arapa?" "Jhubâ', pandâ', celleng, bâu." Aku, ma' ghenna. Hewan apa rèng lakè' ngarè-arè? La jhubâ', ghi' celleng, ghi' pandâ', ghi', makhluk apa rè? Ca'na Sayyidina Umar, "Biyasa, rèng binè' mon la ngamok kajhubâ'ân tatangghâna ètotta' ka lakèna." Èselidiki bi' Sayyidina Umar, ini pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil. Mangkana, bupati mon terro barokah kodhu neggu' lèma kunci. Ini lima poin penting seorang pemimpin, bagaimana Islam mengajarkan. Anèka mon ètegghu' bupati, ghuh, bupati bhâkal istimewa. Karena panyakè'en bupati nèka biyasa neng keliling, ghuh. Ma'-semma'an bupati, rowa. Nah, lèma' nèka parlo èkaonèngè dâ' ka Bapak Ahmad Fauzi. Kèng lèma' nèka ta' èocola mon ta' ghellâ' Pak Ahmad Fauzi ngonjhâng dhibi'. Lah. Uhuy. Bâi, iyâ promosi, ra. Èro-toro ta' pernah ngonjhâng ghulâ, Pak Ahmad Fauzi. Bâ, sènga' 300 ghellâ' dhâddhi, Pak. Sè molaè kadâ. Gur, gur. Anu, gur. Lè, Pak, dimma ghi? Lè, Pak, dimma ghi ghulâ? Bâu. Maènga' kakè ka bâu. Akhir apa? Si Sayyidina Umar ini ngomong, "Ndak mungkin. Fa idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan." Mon bâdâ kabhâr-kabhâr sè ta' jelas, jhâ' langsung tarèma. Selidiki dulu. Akhir apa? "Atini bir rajul." Padâteng rèng lakè' rowa. Èpadâteng rèng lakè' nèka ka dhin Sayyidina Umar. Apa dhâbuna Sayyidina Umar? "Fa idza bir rajuli kama qalat." Ta' taona rèng lakè' nèka persis seperti yang diceritakan oleh istrinya. Jhubâ', pandâ', celleng, jhubâ'. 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 Jhâ' ghut-segghut tako' mèmpè ka arwah iki. Èdingngaghi, dhâbuna Sayyidina Umar, "Ya Allah, maghi bâdâ rèng lakè' ngarè, obun salbut, culu'en bâu, akalèncep bâu." Ya Allah, dhâbuna Sayyidina Umar, cerdas Sayyidina Umar. Padâ pakala'aghi pèssè dâri Baitul Mal. Kala'aghi pèssè. Sambi anu, ka apa, ka salon. Èsambi ka salon. Ding èsambi ka salon, ku, obu' sè salbut ro, èkala'aghi mesin potong rumput. Colo'en èbukka' konèng kabbhi, kala'aghi gerenda. Kalèncopna bulâna, woi, èkalaghi sensung. Èberri' minnya' wangi, ro'om. Marè ro'om kabbhi, èadhebbhâghi ka binèna, pas ngoca' si anu, Sayyidina Umar, "Na', Bing, bâdâ apa? Bâ'na èpatemmo ka lakèna, Ka'?" "Enjâ'! Tadâ'! Engko' nyarè obâ, obâ. Obâ pola ollè sè ontongan." Coba temmo kadâ', ding èpatemmo bi' lakèna, obun sè salbut ka'dinto èparapi bi' Sayyidina Umar, culu' sè bâu nèka èpèlèyaghi Baygon. Deh. Matè, Pak. Èberri' anu, èberri' om-ro'om, marè ka'dinto pas sè binè' ka'dinto pas koca', "Lè, lè, mon dâ' iyâ makè jhubâ'." "Endâ' engko', Umar." Nah, ini pelajaran untuk orang laki. Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan apa? Ding ngabâs keadaan ini, "Demi Allah, aku suka berdandan untuk istriku sebagaimana aku suka jika istriku berdandan untuk aku." Alhamdulillah. Nah, rèng kadhâng rèng lakè' saporana, Pak, sè ko'-roko'an rowa. Bâjâ ta' apa-apa bâcaan kakè. Kor bâkto nyèyom binè', sikatan kadâ', Pak. Enjâ' ta' bâu bhâi, ta' bâu dâ' remma, cè' rèng èlongnga kakè semma' ghâllu bi' culu'en. Adâ' rosak rowa la. Èngghi ta' èngghi? Ngoca' binèna, "Alhamdulillah, mè' pola tang lakè ghellâ' dhâggi' rè om-ro'om." Merrè dhâggi' malem. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè katello', sè katello' tentang Abdullah bin Mas'ud. Apa Abdullah bin Mas'ud? Adalah sahibu sirri Rasulillah. Abdullah bin Mas'ud makè dâ'-pandâ' adalah sahabat yang memegang rahasia Rasulullah. Sahabat yang memegang rahasia, sahibu sir Rasulillah, yang megang rahasia Rasulullah itu ada dua. Bagian dalam Abdullah bin Mas'ud, bagian luar Hudzaifah ibnu Yaman. Hudzaifah ibnu Yaman itu kalau urusan perang apa, yang sè èkoto'in pertama adalah Hudzaifah ibnu Yaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa tugas Abdullah bin Mas'ud? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon. Nah, yang keberapa? Sè keberapa gitu? Keempat, keempat tentang Abdullah bin Mas'ud. Apa? Apa tugas Abdullah bin Mas'ud? Tugasnya Abdullah bin Mas'ud itu, èdingngaghi, tugas Abdullah bin Mas'ud itu satu, bawa bantal Nabi, bawa siwaknya Nabi, siwaknya Nabi, siwak Nabi, bantal Nabi dibawa, sendal Nabi dibawa, alat mandinya Nabi dibawa, kemudian bangunkan Nabi waktu tidur. Jadi Nabi kalau tidur siang, Abdullah bin Mas'ud, "Kol satèya jâgâin ko'. Kol satèya jâgâin ko'." Dhâddhi jam beker. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân sè keberapa, Ibu? Hah? Bental, siwak, sendal, alat mandi, jâgâin Nabi, sè keennem, nutupi Nabi kalau mandi. Abdullah bin Mas'ud itu, Abdullah bin Mas'ud, Nabi kalau mandi, dulu kan nggak ada kamar mandi. Jadi Abdullah bin Mas'ud ini punya tugas, Èngghi, dhâddhi apa? Iyâ. Mon pas kakè, Pak. Nyorni kakè, Pak. Nèka bhunten sè amanat. Mangkana seorang bupati itu harus punya orang yang sangat amanat. Dan ciri-ciri orang amanat itu ada tiga. Nah, arèya ta' èocola kecuali mon èonjhâng dhibi' la. Dharma. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè terakhir, sebelum ètotop ceramah abdhina. Apa doa yang akan diajarkan sama Habib? Èbâca ghi, anèka doa èbâca, abdhina maca, sampèyan maca. Allahumma. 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 Inni. Inni. As'aluka. Huda. Wat tuqa. Wal afaf. Wal ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Nah, anèka doa. Allahumma, ya Allah, inni, sesungguhnya aku, as'aluka, memohon kepadamu. Apa? Al-huda, minta huda, hidayah. Wat tuqa, taqwa, minta sifat takwa, ya Allah. Wal afaf, minta sebuah kehormatan, ya Allah. Dan keempat, wal ghina, minta kekayaan hati, ya Allah. È bhâsa sakonè' pas toronna ghulâ. Ta' napa, ghi? Al-huda. Apa huda? Allahumma inni as'alukal huda. Apa huda? Huda itu adalah ada tiga artinya. Mon bâdâ kalimat huda, artèna tello'. Sèttong, hidayah. Dua, ilmun nafi', ilmu yang bermanfaat. Tello', ar-rusyud, petunjuk. Apa? Dhâddhi huda nèka artèna bâdâ bârâmpa? Hidayah, èlmo manfaat, bân pon. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa, bân takwa. Èterrangaghi sakejjhâ'. Bilâ orèng èkabâlâ andi' sifat takwa? Empèyan terro onèng, anèka orèng atakwa, Bib, anèka orèng takwa, masyaallah. Takwa ta' ècongngo' dâri janggu'. Takwa ta' ècongngo' dâri surban. Takwa ta' ècongngo' dâri pondhuk rajâ. Sifat takwa itu tiga. Sapa orèng andi' tello' nèka, berarti dia memiliki sifat takwa. Satu, adamu aklil haram, ta' ngakan bhârâng haram. Abân surban kèng ngakan haram. Adhung-kodhung dhâddhi bu' nyaè kèng mabudhu' pèssè. Bânnè dinna' neng Jhâbâ bânnya'. Mon na' kan kennengnga iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Tidak makan yang haram. Yang kedua, ghaddul basar. Memejamkan mata. Dimma bâdâ orèng mata keranjang, aro bânnè orèng atakwa. Orèng mon takwa nèka adalah matanya dipejamkan sering yang halal. Paham iki? Yang ketiga, la tajarra fi irdin nas. Ta' nyakè'è dâ' ka orèng, sè bânnè ha'na ta' èanu jâ'. Ta' nyakè'è tatangghâna, ta' nyakè'è orèng, anèka orèng takwa. Mon orèng takwa nyakè'è orèng, ajanggu'ân, bânnè kèyaè rowa. Noro'a karnaval ghi' ta' Agustusan jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, yang keberapa? Allahumma inna nas'alukal huda, wat tuqa, wal afaf, dan juga afaf, iffah. Iffah. Apa iffah? Iffah itu terhormat. Allahumma shalli ala Muhammad. Bilâ orèng èkabâlâ terhormat, orèng terhormat nèka bâdâ duwâ'. Apa? Ta' tama' ka harta bân ta' lèrèk andi'na orèng. Nèka nyamana terhormat. Paham, ghi? Ta' tama' ka harta bân ta' lèrèk andi'na, makana rèng binè' ta' ollè tama' ka har. Pon, ghulâ segghut adhâbu, segghut ècerama'aghi bi' ghulâ kèng ta' pa-apa èolang polè, ghi. Èdingngaghi, tako' kaloppaèn rèng binè' dinna'. Dimma bâdâ rèng binè' tama' ka harta èokom bân Allah kalabân tello'. Èokom kalabân bârâmpa? Rèng binè' mon tama' apa? Tama' ka har. Jhâ' rèng komantanan, rèng Madhurâ rè biyasa. Komantana, essèna lemari èangghuy kabbhi. Apa, kalong emmas 2 kilo. Ghellâng 3 kilo. Soko 4 kilo. Jhâlân nga' rèng stroke dâ' iyâ. Bu, tama' itu artinya berlebihan. Orang perempuan angghuy ghellâng ta' apa-apa. Angghuy kalong ta' apa-apa. Angghuy antèng ta' apa-apa. Mon takèr kalong, ya Allah, nga' kocor rajâ. Wah, nèka ghellâng 20 bighi'. Anèka tama'. Rèng binè' mon tama' ka harta, ghulâ segghut adhâbu, èokom bân Allah kalabân tello'. Apa sè partama? Ghun ollè terrona ta' kèra ngangghuy sampè' matè. Ghun ollè ta' kèra sampè', ghun ollè ghun ollè terrona. Jhâ' rèng lakèna alandu', binèna terro padâ bi' tatangghâ, jân. Engko' terro padâ bi' orèng, Kang. Dâri polana tama', ta' mampu kèng tama', maka èokom bân Allah ghun ollè terrona. Entar ka komantanan, tatangghâna angghuy lèma', abâ'na angghuy pètto'. Padahal sè asli ghun sèttong, sè nem-ennem imitasi. Bâdâ tadâ'? Ghun ollè terro. Sè kedua, apa hukuman ghâbây rèng binè' mon tama' ka harta? Èharamaghi andi' ana' soleh-soleha. Èharamaghi. Dâ' remma sè andi'ân ana' soleh. Jhâreng abhânti, Bu, emmas, glowing, glowing, kerincing, kerincing, glowing, glowing. Èngghi, èngghi. Sè terakhir, apa hukuman ghâbây rèng binè' mon tama' ka harta? Nèka sè palèng bânnya', sè palèng para. Apa? Lakèna buru, lakèna. Lakèna. Ma' ta' buru, ah. Sè rèng-rèng binè' nèka akredit, dhâddhi sètan kredit. Saporana, saporana, sampè' pak sèmbak karo ollè kredit. Mon ta' kellar, jhâ' mellè. Èngghi, èngghi. Loh, mon orèng binè' nga' nèka lakèna. Lakèna. Padâ remma, Bib. Binèna, bo, binèna dhâddhi janda, he, dhâddhi jan. Lakèna dhâddhi jan. Ta' bisa asèrè, he. Jhâ' makomek, dimma tokang mik, tokang mik, jhâ' makomek. Dimma tokang mik. Kènè'è sakodi', kènè'è sakodi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Lakèna buru dhâddhi jan. Ta' bisa asèrè, he, ta' bisa. Lakèna dhâddhi jan. Ta' bisa. Lakèna. Aduh, bahaya kok. Pon, terakhir, terakhir, terakhir. Allahumma inni as'alukal huda, wat tuqa, wal afaf, dan kehormatan, wal ghina, bân soghi. So, bilâ orèng èkabâlâ soghi, orèng èbâlâ soghi mon tello'. Bilâ orèng èkabâlâ soghi, bâdâ tel-, mensyukuri apa yang dimiliki, berusaha menikmati apa yang dimiliki, tidak melirik harta orang lain. Anèka orèng soghi. Orèng mon terro soghi, sè èkaandi' èsoko, sè èkaandi' ènè'ma-, ta' alèrèk andi'na o-, mon orèng dinna' kan enjâ'. Bâdâ tatangghâ mellè sepeda motor anyar. Bâdâ. Mon orèng binè' nga' nèka, lakèna dhâddhi jan. Ta' bisa. Pon, cokop. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi sebelum ètotop, èberri'na pertanyaan tello', sè bisa jawab angka' tanang, sè ètoding ajawab, sè ta' ètoding ta' ollè ajawab. Sè bisa jawab ollè aèng, ollè maddhu, ollè pèssè 100.000 dâri Bapak Bupati. Ini mau. Ah, pèssèna. Pèssèna. Pertanyaan pertama. Woi, iyâ, mon ta' siap, Pak. Engko' bhâi sekelas engko' la siap, apa polè bupati, Pak? Ta' èberri' sajutaan, ontong kakè. Pertanyaan pertama, sè bisa jawab angka' tanang, sè ètoding ajawab, sè ta' ètoding ta' ollè ajawab. Sè bisa jawab angka' tanang. Pertanyaan pertama, apa okoman rèng binè' mon tama' ka harta? Sapa bisa? Angka' tanang patèngghi. Ya. Kodhu angghuy lagu, ta' angghuy lagu gagal. Tuli, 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 tuli. Sèra asmana? Junaida, Bib. Bâbâ'ân, Da. Èngghi. Cangkolang ento. Èngghi. Apa jawabna, Da? Angghuy lagu, mon ta' angghuy lagu gagal. Apa hukuman rèng binè' mon tama' ka harta? Ghun ollè terro ta' ngangghuy sampè' matè. Apa? Korang tepat. Ibu-ibu deh. Ya, ya. Kodhu angghuy lagu, kodhu teppa'. Tolè, tolè, tolè. Ollè pèssè bi' ollè campor tellor, monyèna. Ngak. Tolè, tolè, tolè. Sèra nyamana? Nur Hakimah. Bâbâ'ân, Nur. Èngghi. Dâ' remma, Nur, okoman rèng binè' mon tama' ka harta, Tung? Ghun ollè terrona ta' kèra ngangghuy sampè' matè. Nomor dua. Èharamaghi andi' ana' soleh-solehah. Sè katello'. Lakèna buru dhâddhi janda, he, ta' bisa asèrè, he. Ya, betul. Oh. Mon asèrè, he, cè' awal la kakè, Nur. Ter barokah rejhekkèna barokah, marah barokah teka hajat selamat dunya akhirat. Adini kuntum sholih jali bali kulli khair dafi ali kulli syarr. Al-Fatihah. 5 pèssè. Bân jhâu-jhâu dâri engko'. Ya, alhamdulillah. Cè' èbukka' tako' dhâddhi 250. Alhamdulillah. Ollè pèssè 100, ollè, ghâbây mellè tellor, ma'lè angak. Alhamdulillah. Mator salangkong, Habib. Itu. Angak-ngak kakè, yu. Pertanyaan kedua. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè bisa jawab, angka' tanang. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaannya adalah, bilâ orèng èkabâlâ soghi? Ya, sè ngangghuy cadar, budi cepet. Buh, iyâ, ta' tangalè lakè'an. Èbitong tello', ta' dâpa' diadâ', ta' neggu' mik, gagal. Satu. Sènga' nabrak orèng, sènga', sènga'. Sèra asmana? Maghfirah. Bâ'na, Ro? Apa jawabna, Ro? Orèng dikatakan kaya, yang pertama, apabila bersyukur dengan harta yang dimiliki, menikmati harta yang dimiliki, dan tidak melirik harta orang lain. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Ro, andi' lakè? Bo, èdingngaghi kadâ'. Mon ta' andi' lakè, ya ta' ollè maddhu kakè, Ro. Bo, angak-ngak ta' temmo karep dhâggi', na. Dhâddhi rèng binè' sè soleh, rejhekkèna barokah, omor barokah, hajat salamet dhunnya akhèrat, sehat wal afiat. Al-Fatihah. Ollè pèssè, ollè pèssè, mellè tellor. Bâgi pa'en rèya. Cokop mahar 100, Bing. Pertanyaan terakhir, sè bisa ollè surban. Malar moghâ tadâ' sè bisa, èman ka surbanna. Pertanyaanna bâdâ duwâ'. Tong. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pertanyaan pertama adalah, apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Apa istimewana semma' bi' kiyaè? Dua, apa tugassa sahabat Abdullah bin Mas'ud? Sapa bisa? Angka' tanang patèngghi. Engko' bingong. Loh, ma' maju kadâ', yâ? Iyâ la, ta' apa-apa la, ta' apa-apa la. Boh, dissa', Jo. La korupsi dhâggi' mon salaman. Mon ghi' ta' bâktona, sè bâktona salam. Sapa nyamana? Abdhina Ahmad Royhan bin Zahrotun bin Ki Abdul Ghafur. Ayo, apa jawabna? La, jhâ' nangès, kadhâ' dhâggi' salam. Apa jawabna? Abdhina Ahmad Royhan. Lagi. Ayo, apa? Abdhina nyo'on sapora, Bi. Sapora, bânnya'. Ayo, dhuli, dhuli, dhuli. Dhuli kesempatan, ghântè bân dhâggi'. Èngghi. Apa istimewana semma' bi' ulama? Istimewana ka ulama mencegah dari maksiat, bisa menjadi jalan penerang bagi keluarga. Apa sih pertama? Mencegah dari maksiat. Mencegah dari maksiat. Ya. Yang kedua? Bisa menjadi jalan penerang bagi keluarga. Menjadi apa? Bisa menjadi jalan penerang bagi keluarga. Sè koca'. Bisa menjadi jalan penerang bagi keluarga. Sè koca' Misbah. Bisa. Cèpon panjhennengngan ghellâ'. Enjâ' ta' ngoca' dâ'iyâ engko' ghellâ', Jo. Apa sè pertama, orèng mon semma' ka ulama ro istimewa bâdâ bârâmpa, Jo? Bâdâ empa'. Tung. Mencegah dari maksiat. Mencegah dari maksiat. Dua. Bisa menjadi jalan penerang bagi keluarga. Salah. Salah, Cong. Èberri' aèng bân, yâ. Bân salah, Cong. Terbarokah kakè, Cong. Teka hajat, selamat dunia akhirat. Fuh. Arè barokan kakè nangès ghi' buru ollè aèng. Mon sè laèn jhâ' ngès-nangèsan, soro molè bi' ko'. Iyalah. Bagus, terbarokah, Cong. Minta pèssè ka bupati, bân. Sampai bisa? Cè', lakè' marè binè', tenang. Lakè' binè', lakè' binè'. Binè'! Mon sè ta' raddhin jhâ' angka' tanang nyo'on tolong. Coba, coba, coba. Guh, ma' teppa' ka sè sehat rè, kana'. Marè lakè' siap-siap, lakè'an siap-siap, siap-siap lakè'an. Tersala, dhuli èbitong tello' ta' neggu' mè' gagal. Satu. Sèra asmana? Hafizatul Jannah. Al-Fatihah. Apa jawabna, nah? Yang diharapkan dari orang soleh, pertama, mendapat barokah, jembatan. Bukan, bukan itu. Apa manfaat semma' bi' ulama rè, manfaat apa? Mendapat barokah, mencegah dari. Salah! Sè, lakè'. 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 Coba cari. Tenang, tenang. Pernah ollè sorban, nggak? Pernah ollè sorban? Ayo. Ayo. Apa istimewana semma' bi' ulama? Bismillahirrahmanirrahim. Istimewanya dekat dengan ulama, yang pertama, ulama ini akan menjadi jembatan untuk mengenal Allah. Ya, jembatan mengenal Allah. Dua. Kemudian yang kedua, mencegah dari kemaksiatan. Iya. Kemudian akan mengangkat derajat kita. Iya. Yang terakhir, atè bhâkal tenang, Habib. Madâteng katennangan atè. Iya. Terus. Tugasèpon Abdullah bin Mas'ud. Apa tugasnya? Èngghi ka'dinto pertama, tokang. Tokang apa? Abhâkta bhântalèpon. Bhântal. Rasulullah, siwak. Siwak. Sandal. Sandal. Alat mandi. Alat mandi. Bân dhâddhi tabir ketika Nabi mandi. Ya. Korang tong. Satu. Dua. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima. Oke. Korang jâ'. Salah. Patèngghi, korang tèngghi. Korang sakonè', korang sa. Korang sa. Sapa nyamana? Rabiatul Adawiyah. Ayo, semma' bi' ulama apa istimewana? Satu. Barokahna semma' sareng ulama, sè pertama, mencegah maksiat. Yang kedua, sebagai jembatan untuk mengenal Allah. Yang ketiga, mengangkat derajat. Yang ketiga, hati tenang. Yang keempat. Terus, apa tugasnya Abdullah bin Mas'ud? Tugas Abdullah bin Mas'ud yang pertama, abhâkta bhântal Kanjeng Nabi. Siwak, sandal, alat mandi, membangunkan Nabi ketika tidur, dan menutupi Nabi ketika mandi. Ya! Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah moga barokah rezeki, barokah umur, barokah hajat, selamat dunia, akhirat, sehat walafiat. Amin. Adini kuntum sholih jali bali kulli khair dafi ali kulli syarr. Al-Fatihah. Ado'a ghi. Ado'a, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Èngghi, angka' tanangnga sadhâjâ. Huh, ma' barbar rèng dinna' rèya. Apa? Bo iyâ kaloppaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dingngaghi, sebelum ètotop doa, sapa maca doa? Bâdâ Habib? Anu, salat qiyam tadi. Hah? Ya, dingngaghi, sebelum kol bârâmpa ya? Qiyam, ta' osa marè. Ampon, ta' osa qiyam la, anu, sore tako' orèng ta' abhâjâng asar marèn, ghi. Èdingngaghi, ado'a marèn, anu, èdingngaghi, sebelum doa, kaulâ mènta bâkto samennit sakejjhâ' ghi. Abdhina samangkèn ka'dinto parappa'na abângon pondhuk binè', sè terro abhânto pembangunan pondhuk binè' abdhina lèbât ngobângè maddhu. Abdhina abhâkta maddhu asli Yaman bân produksi abdhina dhibi' bâdâ nyama abdhina. Bâdâ neng lowar ka'dissa' bâdâ sopir abdhina sè kasokan, sobung paksa'an, arghâna 50.000. Empèyan ngobângè 50.000 berarti sudah membantu dalam pembangunan pondhuk abdhina. Ka'dinto sè ghi' ta' andi' katoronan èpojhiyaghi, sè ngènom ka'dinto andi' katoronan soleh-soleha, sè ana'na sakè' èpabârâs bân Allah, sè korang sehat èpasehat bân Allah, sobung paksa'an sè kasokan ngobângè arghâna 50 bâdâ neng lowar, morong panitia dhâggi' èbhânto ma'lè ta' rebbhuwân, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto, doa kaulâ mènta ka Habib Segaf. Oh, neng tola kaulâ mon bâdâ Habib seppo adoa. Habib Segaf adoa. Allahumma shalli ala Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح الباب رحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد منبع العرفان وترياق الإيمان ومفتاح الباب الأمان في كل لحظة وأوان. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين. رب اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ربنا انفعنا بما علمتنا وأعنا واهدنا. ربي علمنا الذي ينفعنا بالقرآن أهلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي. برضا الله وبشفاعة رسول الله بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.